It's a Range Rover season, baby, for former reality stars of the Big Brother Naija house, Erica and Angel. Yes, so Tega bags multi-million naira endorsement deal. Yes, so my correct correct people dem. So Erica and Angel, they don buy Range Rover. It's a Range Rover season, baby. Wow, wow, wow. They are young and getting it. No be small thing, no. Ah, Erica don work this season. Sotey she herself, she say, ah, the work wey I been dey find, say I wan work. I don work am. My body don tell me say I don work am. And her account man don tell her say she don work am. My correct correct people dem, I no know whether news go come out tomorrow, but I just have to tell you people the truth say, una know say Erica na lover girl. I no dey see her like person wey dey into all this sugar daddy something. I no sure. I believe say she buy this car with her hard-earned money. I believe am. Alright, so my correct correct people, congratulations to Erica. Well, whether you buy with hard-earned money or they dash you, it's all good. Nobody dey collect am for your hand. Na still their car. Na still dem go cruise am. Yes, so if you buy everything with your money, wetin dem dey call favor? So congratulations to Erica. Alright, so we'll see wetin people talk. The first person here say congrats. The second person say Range don turn easy to get to trending motor car. The third say best color. The fourth say congrats. The fifth say congratulations. The sixth person say God of Big Brother. Come laugh when o. Abi o, you don reach to ask when, abeg. All of them just catching out anyhow, anyhow. My correct correct people dem, people no talk any negative words o. Unlike how people dey always talk say, ah, anybody buy car, say, ah, this one, that one. But nobody talk for Erica side. E be like say many people get this impression wey me sef follow get o. Say Erica na lover girl o. E be like say she no dey into all these runs matters. But as Angel buy, everywhere scatter. Eh? Eh? No be small thing o, my correct correct people dem. Una know say former reality star Angel bin don come out yesterday, come talk say, ah, make dem celebration with her o, say she don buy Range Rover. Na she come take some baddest pictures. Trust her na, the real hot chick. Alright, so now she come write say, I paid rent and then bought a car. Grateful for 2021, it's given me so much. Real hot girl shit. Alright, so my correct correct people dem, she come follow do video. Make una watch. Yes, so e double choke o. She bin don write o, say her goals for 2020/2021: own a car, get an apartment, publish a book, and be happy. So e be like say she don get everything, abi? Wow, wow, wow. She don rent an apartment, she don buy car. I no know whether she don write a book. I no know whether she dey happy. Alright, so no be small dragging o, wey dem drag her. So see wetin people, one girl come dey accuse her, say e know the man wey buy the car for am. Make I read am for una. So another place again wey she come say, I bought it myself. Na im person come say, like, I don't know the person that bought it for you. I have receipt, please. Stay on your lane. Gboko, gboko. So, come say, post the receipt, baby. Don't be shy. Ugly looking like bad mouth, crazy assy bitch. Alright, so the person say, don't push it. I will not let the devil use you because of other parties involved. Those in the know, know. You ain't pressing no next here. Enjoy your ride, ma'am. Angel come say, chat to me when your account number isn't in your bio, baby. Have a good night's rest. Rangel dollars. So she come dey praise herself say, "Rangel dollars, I cried bloody, but I did it. Range Rover Angel." Then person come talk say, "Thanks to your sugar daddies." So many people now dey feel like say, ah, which day wey you comot for house, you know, wey you don get money buy Range Rover, all those kind levels, ah, and dem never see her sign any endorsement deal. Maybe she don sign, I no know, but me, I no know whether she don sign, I never see. So people go just dey wonder. So everybody just dey like, ah, na sugar daddy, na sugar daddy. But Angel herself bin don talk o, say how she feel o, as she no win the money. She say, "I win it outside." Na so she talk. So hopefully, maybe she bin don already get, you know, one company wey wan give her one contract, wan do one two for her, wey she don gather money buy Range Rover now now. Well, you never can tell. You never can tell, my correct correct people dem. So Angel come still share conversation with her father. She say, "Hey, good evening. How are you doing?" Na the father come say, "What happened to hey, daddy?" Na he come say, "I'm alright." Na she come say, "You go collect the hey or you no go collect?" Alright, so my correct correct people dem, una know say her mama and papa sef kuku be like say na her friends. If dem dey waka dey go for road, dem go ask dem say, "Ah, na una friend?" All those kind level. Alright, you see wetin people talk. "I no do reach this one before dem comot me from the family group." Another person say, "So cute, but daddy is sir forever." Another person say, "Daughter and dad cruise." Another person say, "Were dey born were, normal." Another person say, "Normally Angel na were." Alright, so my correct correct people dem, former reality star of Big Brother Naija house, Shine Your Eye, wey dem dey call am say Tega, she don bag endorsement deal o. Yes o, dem say God delay is never God denial. The money she say she go dey pack, she don dey pack am yo. Well, some people dey talk say she don get belle, na double blessing be that. The way she look sef, like person wey get belle, and also the way wey her gown take shoot out. Well, I no know, me I no fit talk o, but na wetin dem talk, make I read am for una. So, come say new video of reality star Tega spark pregnancy rumour. No be small thing o. Make we see the video, make we know whether we go agree with wetin dem talk or not. Well, for me o, I no see any pregnancy here o. Abi dem wan dash Boma pikin ne? I no see any pregnancy here o. Alright, so make we see wetin fans dem dey talk. Person here say someone is praying and okay, come clap. She say she come say yes, please. Another person say she's pregnant, I guess. She say yes, yo. No be small thing na. Toh, this one wey she herself she dey say yes, only God know. Another person say, who's responsible for the pregnancy? Toh, good question. That aside, beautiful you. Another person say, it's her choice, but DNA no dey lie. If you don't get it, then forget about it. LOL. Another person come say, for who is that pregnant? Come laugh. Another person say, for her man and Boma. The last person here say, congratulations, children are gifts and heritage to keep going. No be small thing o. This one wey many people dey say pregnant, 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 she dey answer. Well, if she get pregnant, true true, e go choke o. No be small o, because everybody go dey point hand say na Boma, na Boma, na Boma, na im get the pikin. Well, congratulations o to all of them o for winning. Erica buy Range Rover, Angel buy Range Rover, and also Tega get endorsement, plus other housemates too wey dem don get, wey I no include here. I congratulation all of them. Alright, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.